Hola chicos y chicas de YouTube. Pues tengo un gameplay de Brick Force y estoy aquí con el Nae. Él también va con el Hurricane. Hola. Ay. Acuérdate de esa partida que echamos aquí con los matiazos, que te gané. Ya. Esa fue buena, ¿eh? Dios, qué mal. Joder, no me equipa la munición. Ya me dirás. ¿Dónde estás, pendejo? ¡Qué mierda! No. Solo me has hecho una bajada. Es que claro, campeas. ¡No! ¡No! Muy bien, niño, muy bien. Yo estoy intentando subir por aquí. ¿No te caes? Acabo de... Bueno, granada por aquí. Se me ha ido. Muere, mamón. ¡Puta mierda! ¡Qué asco! Tranquilo, paz y amor, Y el club pasarán. Ah, venga, fuera. Ella me había pegado un pedazo de lagazo, chaval. Ya, tío. Encima estaba mal, no sé. Es que no sé, no entiendo que dicen en este juego que los francos no son el que tienen la opción de apuntar con la mirilla. Y decide como mirilla. No. Porque la Hurricane es la única que tiene tipo así y no se puede apuntar. Y la Orión también tiene. La Orión también tiene. Joder, tengo un volumen muerto. Vale, vale. ¡Pinche Mary! No, granada no, granada no, granada no. Uf. Además tengo 4. Cariño, ¿qué haces tú? A ver, voy a bajar. Ja, tío. Es una mierda de juego. ¿Por qué estaremos grabando gameplays de esto? No sé. ¡Y puta de! ¿Dónde estás, pendejo de mierda? ¡Pendejo, ¿dónde estás? Tío, no te veo. ¡Hala! ¡Joder! ¡Dios! ¡Qué asco! Oye, que tú tienes un lado de mierda. Más mierda ese juego. No sé por qué estoy jugando a esto. Tú tienes un lado de mierda. Por lo menos el mío me va bien. Pero bueno, con la Tube es una puta mierda porque va muy lagueado. Mete, guavo. Este me moví. Pero bueno, ¿qué es esto? ¿Qué es esto? ¡No! ¡Mete, guavo! ¿Qué? Ganar por aquí y ganar por aquí. No. ¿Qué has dado? Sí.
cariño, dale, dale, mandanga. Ay. Hacemos este necito. Venga, va. venga, va. ¿Cómo? Ni me habías visto. No, sí te había visto, Joder. pero si habías tirado, si habías dado en el, como dijiste, en el suelo. ¿No sabes que por detrás, hay un esto de Jump and Run? Pues me he caído ahí intentando subir eso, tío. Es lamentable el puto juego. No he hecho nada, ¿eh? Ganada por aquí y ganada por allá. Y no te habré hecho nada, que no. Cago en la protección de los huevos. No, y que encima te estaba haciendo sin matemático. Encima te estaba haciendo sin matemático. ¿Me vas ganando? Ah, no, voy ganando yo. No, voy perdiendo. Joder, otra vez. No hay quien suba. Pues no subas. Ya está. Es que quiero subir. No ¿Dónde subas. estás? En A el, ver. en el cielo. He muerto. Uy, cariño mío. ¿Cómo me dices estas cosas? Qué huevón. Huevón tú. Yo soy león. Tú lo que eres es una leona, campeón. ¿Qué me está llamando? ¿Travesti? Sí. La madre que te parió, hijo puta. Te he visto, te he visto. ¡Puto lag de mierda otra vez, tío! ¡No, mierda! ¡Qué suerte tienes! Claro que con esta lado de mierda. Fuera, mira, con la segunda. Claro, con el delta raro no te jode, que tiene 40 destrozos, no te jode. Parece una metalleta. No te jode, no te jode, no te jode, no te jode. ¿Ves, tío? Y te estaba apuntando más yo que tú, pero más ganó porque llevo menos protección. ¿Para qué cambias de arma todo el tiempo, tío? Toma, victoria, victoria. Eso es por el ordenador, tío. Claro, a ver, tú tienes un ordenador de puta mierda que es una patata. Joder, me cago en tu... Si me das un ordenador bueno, te pulo. Sí, hombre, venga, lo que faltaba, venga, tú me vas a pular. Te meto una paliza. Madre Sí. mía, mira, y con lag. Ay, tú es muy malo. ¡Hala! Vete por ahí, tú eres muy malo, pero que muy malo, chaval, muy malo. Vete a cagar, vete a cagar. Te cagas tú, no te Vale. jodes, marica de mierda, chaval. Marica. Bueno, espero que os haya gustado el gameplay. Aquí termina el gameplay. Si os ha gustado, votarlo. Y hasta la próxima. Adiós.